Sanguillen d'Audesert abrita l'abbadio di Geluno. Lo site è marcato per la leggenda di Guylien, aquel sangue che li deben su nom, conte di Toulouse, noble segnù dell'alignato di de Carlemagne e figura epica della canzone de Geste. En 1906, aquel ancien segnù di guerra si retira din l'abbadio de di Geluno che ha contribuito a fondare. L'abbadio beneficia, pendant tutta l'età veggiano, del prestigio de son protector. Eleta al Re de San al seègle X. La reliqu de la Cruz del Crist, offerto per Guén, ja tiro a tal forço pelegris. Geluunno es en effetit un des siiti traverst per la bio Tuuzano, un des catre camismatges del pelegrinatge cap a cummpustello. Algrat da’quel lunge pelegius trajectte, los pelegris partege un cans liturgicics e profans, espigats din la tradi moralalo de l’ur país d’oriino, de laregiun traversados, si meslonn cultos d’oi, doc e ibericos. De mesta qu’los canzuus figuran forzo partius e nucita. lo buyè e bo a tal los pelegris que pasaran. Aquel pelegrinatge nu iista bé la tradiun de la canzu de ceste. La lendo de San Jaume de Cumpustelella is indi sus siaplo delà de, de Carlemagne e de Sius. Pels camis del pelegrinatge. Naisune se transmet un nos mites epits a l’entour de Roland, duè e O Libyeè. E del csta de l’abadio de Geunno, lo del kuntte Guli, justus traites del famus guli d’urencio de Cansus de gestste.